Aze emaint. Piv? Met ma faned, paparazzi. Ya, tud zo a zo sot ganin. Evel-se emañ kont pa vezer anavezet. Dav eo kustumiñ. Chom a ran un den uvel, evel Sant Ronan. Ur gwir star a oa deus Ronan, ha diouzhin-me ivez. Met n'eo ket ar gaoz a fell din kaout bremañ. Normal eo, tout ar pezh 'm eus graet, an tele, c'hoari pezh, ar radio, enfin, Ronan a oa ur penn-iwerzhonad ganet war-dro ar bloavezhioù 400. Yaouank-flamm eo bet beleget ha brudet-tre eno. Kavet en deus gwelloc'h dont da Vreizh-Izel, da dec'hout ouzh ar Skosiz, gwir eo, met da gaout peuc'h ivez, eveldon, en taol kollet-mañ. Emaon trankil. Fin. Mui pe vui. E Lokronan, a veze graet Lokronan ar Fank gwechall, e savas e beniti kentañ. Hag aze, memes tra, ur burzhud, hag echu gant e ved dienkrez. E koad an Neved e skarzhas kuit. El lec'h m'emañ Lokorn bremañ. N'eo ket ket 'm eus graet ur film eno. Sikouret e voe Ronan gant ur paotr mat da staliañ e beniti nevez. Met gwreg ar paotr-mañ, Keban, a vage kasoni ouzh Ronan. Alies e teue war trouz da zispakañ kunujennoù dezhañ, foer, toull, skliser, flistrenner. Maget out bet gant mezh da dad. Ronan a c'houzañve e rebechoù, ne glemme ket. Ar pezh a lakae Keban al lorgnez-se da bennfolliñ. Mont a reas-hi da welet ar roue Gralon hag e tamallas ar sant da vezañ skrapet he merc'h ha debret anezhi. Ronan n'en deus ket bet a boan da brouiñ oa-hi ur gaouiadez eus ar gwashañ seurt hag en e furnez e pardonas anezhi. E kavas al lec'h m'he doa-hi douaret he merc'h hag e roas buhez dezhi en-dro. E vrud a redas dre bevar c'horn ar vro, an dud a zirede. Aze, neuze e tec'has kuit, ur wech c'hoazh. Ronan a stourme evit chom pell eus an enorioù, bevañ kuzhet, eveldon-me. Eh, Riwel Kermarek po? Riwelk, Pouchig dall, leurenn BZH, bruderezh evit batiklet ha griskorn, ploukenn. Allez, soñjomp ervat.